ꯂꯩꯔꯝꯕꯨꯗꯤ ꯇꯤꯂꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯂꯤꯟꯅ ꯆꯤꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅ ꯂꯤꯟꯒꯤ ꯃꯍꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯤꯟꯅ ꯃꯈꯨꯟ ꯆꯪꯂꯝꯗꯥꯏꯗ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯂꯤꯟꯁꯨ ꯁꯤꯅꯕ ꯆꯩꯁꯨꯁꯨ ꯇꯦꯛꯇꯅꯕ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯄꯗ ꯂꯦꯟ ꯇꯥꯏ ꯂꯩꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝꯗꯤ ꯅꯥꯇꯣꯟ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗꯤ ꯆꯤꯟꯊꯥꯡ ꯂꯥꯜꯂꯤ ꯂꯧꯔꯝꯗꯥꯏ ꯇꯦꯡꯅꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯈꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯣꯡ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯋꯥꯏꯅꯒꯟꯕ ꯁꯟ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯏ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯕꯣꯅꯣꯡ ꯑꯦꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯄꯔꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯍꯧꯔꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯤꯟꯊꯥꯡ ꯌꯩꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯛꯂꯕ ꯆꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯄꯥꯎꯔꯧꯁꯤꯡ खर खोमजिनजदुना पंदुप नायना नैनजरी ताबीरेसी ngasiगी oina ahanba paurau lairambudi tilamna kalli lairambudi tilamna kalli haibagi wahan thokti taibangbu sembiramliba miyoibadagi wangna laikhraba mapu madi miyoibana haijaraga khurumjaraga yai adubu miyoibadi haijaba khaktana hekta yanade मियोइबबु यानब चटपा हाइबसी अरुबो वाफम अमनि अदुना तिलमना कल्ली हाइरिबनि पाउरो असिगा लोइनरिबा वाखलोंदी मपु महाक्ति मियोइबना हाइजबदा ताबी मीगी अवाबबु खंगबी अदुबु मियोइबा हाइबसीदी कलक कंजाव थोकपा येंगथिनबा हाइबसी लैबनिना मीगी मांगनबा कया तौबदा लाइना तौबा ngami अदुगा मीबु याननबा होतनबा हाइबसी अरुबनि अवाबनि मपु मंगोंदगिदी ताइबंग मी हाइबसिना हेन्ना चेक्सिनफम थोई हाइब वाखलोन पाउरौ असिना उतली लिन्ना चिक्त्रिबा मीना लिनगी महु खंगदे लिन हाइबसी महु पानबा जीव मखल अमनि असिगुम्बा महु पानबा लिन्ना चिक्पदगी ताइबंग मीगी पुंसी मांगबसु याउरिबनि करिगुम्बदा लाइबक फदुना चिक्पगा थेंगनदुना कन्ना लायेंग होरगना हिंगबसु यावी असुमना साथी ख्रब लिन्ना सिना चिक्त्रिबा मीनदी मागी महूदु कयाम कनबगे हाइबदु खंगबा ngamde पाउरो असिगा लोइनरिबा वाखलोंदी पुंसीदा हकथेंगनना अवा अना थेंगनरुबा मीतना मदुगी चैना खोलदु खंगी अवा अना थेंगनद्रिबा मीनदी मदुगी चैना खोलदु खंगबा ngamde हाइबने मरम मदुना पुंसीगी तौगदब थबक थोरम सिंगदी हकथेंग नरग खंगई अदुगा अमुक्त थेंगनद्रिबा मीनदी खंगदे हाइबा वाफम मदु पाउरो असिना उतली लिन्ना मखुन चंगलमदाइदा चुम्मी लिन हाइबसी मबुकना सित्तुना मथेक मथेक तौदुना चटपा जीव मखल अमनि मखोइना थेकना खोइना चटलबसु मखुलदा चंगलमदाइददी मसादु चुमथोकलगा चंगी मतौ असुमना मियोइबै खोइसु कल्लिङै मतमददी माना माना थोकपा अरानबा थबक कया तौदुना मसागी कुदोंग चाबा येंगदुना चुमदबा ओइदबा कया ngang पुंसी लेनै अदुबु अहन मतम ओरक्लबा मतमददी माना अरानबा कया तौख्रबसु लाले खंजरक्तुना मथंद चुमथोरई असिगुमना अहन ओरक्लबा सिंगी मतमददी मियोइबना अचुम्बगी लंबेलदा चंगसिन्नबगी वखल लाक्तुना मपुगी मगुनबु सैथारक्तुना मसागी मराल कयासु मसाना अदुमक याजरक्तुना मथंता नुंगाई तबगी निंगमदबा कया फोंदोकनरे माना तौखिबा अरानबा कयाबु ngakpiu हाइदुना मपुगी मफमदा निजरे लाना तौखिबा अरानबा कया सुमथोकनबा मथंता होनजरे असिगुम्बा मियोइबगी ओइरक्लिबा थमोइगी मसक ताकपा मतमदा पाउरो असी थाइनङैदगी ngasi फाउबा खुनाइ सिदा हाइनदुना लाक्ली मियोइबना पुंसीदा थेकना खोइना अरानबा कया तौरुरगा पुंसी लोइरमदाइगी मतमदा अचुम्बा चलकपबु लिन्ना मखुन चंगलमदाइदा चुम्मी हाइबसिगा यामना चानबा मवोंगदा चांगदमनदुना पाउरो असिना उतली लिनसु सीनबा चैसुसु टेक्तनबा चैसुना लिनबु हानबा होतनबा याय लिन हानबा होतनबदा सिजिन्नरिबा चैसु अदुसु टेक्तनबा होतनरबदी चैसुगी मतेंगना महु कनबा लिनदुसु हातुना लिनना चिक्कदबदगी इसाबुसु कनजबा ngamle अदुगा
matungdasu amuk hanna sizinaduna chaisudu arembada manghande kanaba oihalli. Pauraw asina hainingliba wafamdi miyoi amana karigumba thabak ama tauba matamda nakal animakta yanaba hotnaba haibasi afaba oi haibasini. Maigai amagi yanaba hotnaraga amagi yanaba hotnadrabadi yadaba nakandugi kambuna nakal animakpu taisinaba hotnariba mangonda nungaitabagi mitiyeng ama soidana laigani. Adu oirabadi hotnariba mangonda nakal amagi yeknaba oiduna miga nungsinadanabagi maram oihalli. Nakal animakpu yanahanduna amanasu iyada yagadaba maongda langdainaba ngamlabadi animaki oinasu aduga masagi oinasu afaba oi haibadu pauraw asina takli. Lu kokpada len tai. Samhaudaba lu kokpa miyoida len tasinduna makokta pallabadi anaba oi. Samhauba kokta len na panbada nabadagidi samhaudaba lu kokpada taba len na hena anaba phawi. Pauraw asiga loinariba wakhalonde kanagumba miyoy amana awaba taringai matamda hena awaba mamuk nangba yawi. Asigumba matam masidadi mi adu yamna awaba oiduna khangpham khangdaba oihalli. Miyoybana punsida awaba ma mayok naringaida awaba mamuk laktuna mayok narakpa matamda asigumba pauraw asi haina saknaduna awabagi matawwadubu tengthai. Leigi leinamdi naton sumangdagi hende taibang migi manamdi sinthang lali. Leigi magun khangba miyoybana leigi leinambu naton na namduna khangba ngammi. Maram maduna leigi leinam migi naton sumangdagi hende haibani. Aduga taibang migi manamdi sinthang lali. Mi amadagi amada sandokkiduna amaga ikhangda khangnai. Haibadi mi amagi maramda phai phatte haibasi amana amada sandokkiduna mafam kayada midugi maramda khangba ngammi. Pauraw asiga loinariba wakhalonde taibang mi aikoina tauruba aphaphattagi thauramsing mi ayambana khangnaba ngakni. Maram maduna nattaba oidaba thabaksing thadoktuna afaba thabaksing taunanaba pautaksu pauraw asina nakoinana paujeli. Lauramdai tengna manbi khainaramdai yong manbi. Pauraw asina phongdoklibadi nupa nupi oibasingna launa leinaba matamda nupa aduna lauriba nupi adu lauramdai matamdadi yamna phajabi ningthibi amani khallaga launai. Aduga karigumbada saunaraktuna khana chainarak pathoktuna khainaba taraklabadi phajabini haiduna laukibadu masak thibi yongmanbi oi haibasini. Pauraw asiga loinariba wakhalonde nupa oibasingna nupibu lauramdai matamdadi them nauduna phajabini khallaga lauraba matungda pamaktraba matamda tathi masak thibini yongmanbini haiduna thina taurakpa adubuni. Kunaida launa leinaduna leiminariba nupa nupi singi marakta kanagumba nupa singdi nupi singbu themduna nauduna lauraklaga matam khara leiminaraba matungda maram kharadagi saunarakpa natraga khana chainarakpa thorakpada tarai na khainaba ngambagi mataubu pauraw asina phongdokpani. Wainaganba san lu koi. Pauraw asigi mapan thonggi oiba wahanthokti yamna wainaganba sandi ngaihak leitana amaga amuk waina machi hofam madu koktuna lei. Masina sandugi masak matau thianduna phajadaba oihalli. Masigi sansidi jat thiba wainaganba sanni haibadu masana tai. Pauraw asiga loinariba wakhalonde wainaganba sanna maru kokpagum taibang miyoiba ikhoisu yamna khatnaganba saunaganba miyoisingdi maral mathum tungba ngamdabata nattana chiraklaba matamda magi mi leitaba haibadu oi. Minasu madi mi yamna khanaganba phattaba miyoini haiduna nungsinade. Mi toina khanamalabasu maran mathum tingduna arembada chatki sel tungba ngamhaude. Asidasu nattana amaromda miyoiba haibasi amaga nungsi chanana leiminabana afaba aremba amadi phajaba oi haiba pautaksu
ꯄꯥꯎꯔꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤ꯫